Wel, nes i gychwyn ngyrfa fel athro a reit ar y cychwyn o'n i penderfynu mod i'n mynd i ddysgu gwyddoniaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Ychydig iawn o ddysgu gwyddoniaeth trwy gyfrwng y Gymraeg oedd yna ar y pryd, ond erbyn rwan dwi'n hynod o falch fod o'n gyffredin iawn a dwi'n deimlo mod i wedi cyfrannu rhyw chydig dwi'n meddwl i'r maes yna. Wel, y peth ydw i yn falcha yn y byd ohono fo di fy nheulu wrth reswm a bod fi wedi medru dal i fyw ar y penrhyn yma a cynnal traddodiadau a, wel, gobeithio yn mynd ar ymhlant i a plant ymhlant i wneud yn y dyfodol. Lot o bethau, ond yr un mwyaf diweddar sy'n ei ddweud ydy pan nes i weithio yn Teimlo'n llynedd, nes i wedi wirfoddoli efo elusen anifeiliaid. So o'n i ar ryw ynys bach am fis yn helpu allan trin cwn y cathod yn y wael a helpu nhw efo lot o bethau, help codi pres a falle, so ni'n gein am fis. A ie, rhywbeth sy'n ni'n gwneud eto yn y dyfodol, dwi'n meddwl. Dwi wedi gael pobl yn cysylltu efo fi yn dweud mai fy nghaneuon i ydy'r rheswm bod nhw wedi dechrau gwrando ar cerddoriaeth Cymraeg. Felly mae hynna'n rhoi teimlad o falchder mawr i fi, bod fi wedi cyflwyno pobl i byd cerddoriaeth Cymraeg. Mae rhaid i fi gyfadde, un o'r pethau wy mwyaf balch ohono fe yn ddiweddar yw ennill nid dim ond cynta, nid dim ond ail, ond cynta, ail a trydydd gyda Uwch yn bysi yn Sioe Llandilo. A nag dim ond fi oedd yn cystadlu. Be sydd wedi bod yn falch yw pam mae'r holl waith caled rwy'n wneud yn ymarfer yn dod â chi gilydd a gyflawni uchelgais fi ar y diwrnod.